Bokajan Sukhanjan along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Inspector lapen staffs atum aphan katengkhengdun atum aphan non an kenep kangnangpon atum amen Rajkumar Rai, 39 years, son of late Musafir Rai of Sukhanjan, Jagru Shah, 56 years, son of late Edwari Shah Sukhanjan, and Raju Kumar Tripathi, 37 years, son of Sri Ajoy Tripathi Sarihajan. Non bangso case along kacherapdun atum aphan ri tarlip ponbomlang lapen inut abangphu aphan ta nep ingnangpon-etji pusi SDPO John Das pen pachinipon. Lapu Social Organization KSA Central Committee ameiphu Thangsing Timung, Inglongpho Barnabas Killing, KSA CC Probin Engleng, Jork Timung lapen Bokajan Regional Committee KSA klembangphu atum Bokajan Sukhanjan adim along an nangsundunsi bangso case along kacherapdun atum aphan nep ingnang-et-etik sangse pusi Karbi Anglong admission atum aphan pachinipon pado.